Nai hinwi bubagra samango. Chwng chini adhikar bo chwng nanai, tei buini adhikar no chwng saya, buini adhikar no bo chwng rwnai, chini o Greater Tipraland 100% chwng o March mase 2 tarikh ni pore khe chwng manai. Bono nirok joto wansugwi chwng nogo nogo joto kha kuphur bai chini tabuk buchiya rokno sawi chwng tobo chini 16 tarikh no vote rwthani o kwplai nari o mwkhang phunuk laithani o joto kha baksa khaiwi yapri selai painai hinwi norokni thani o kok narwino ani kok sama oro pairwkha. Bubagra ayuk thung, Greater Tipraland daitini mawi chini dopha yok sama mansi thung, 16 tarikh vote chini kwplai wngwi 2 tarikh February mas mas o hwnkhe chini jaga jaga o Bijoy Utsav kawani joto tiyar tongdi hinwi norokni thani kok narwui ani kok sama oro pairwkha. Jotono hambai, khulumkha. Belai belai khe hambai chini block committee ni secretary borom gwnang Sir Krishna Sadon no chini bwskango aswk khe kok kaham kaham tobowi phaikha, hani bagwi belai belai khe hambai chini sir no. Ani chwng bwskang agor bai phinai teibo chini nograi kotor tongkho, boni khuk tei chwng teibo kaha kaha kok khna lai phinai. Phari tabuk chwng khna lai phinai chini borom gwnang sir, Sir Jyoti Jamatia, Central Committee ni tei chini ari Central Committee ni convener tei chini Killa block ni bo convener, ang bono jora yaphar. Convener si waini do hambai. Tini oro Kokila Bazar ba Koloni Bazar chini Tipra Mothani bwskang chongmari 16 tarikho bono nahorwi kaisa lama konao soba, puila o, o sobani achukphang okra chini region ni bo president borom gwnang Amitabh Jamatia no ani paiphlaiya hamjakma chobani chibai. Teibo phai manjaknai chini senior most leader, I think chini Killa area o se manglai senior, ani yongchla, bono ani sari jorani khulumung, chobani chibai. Teibo oro chini senior mangnwi tongo achukjak. Dirgho din twiwi rajniti rokno buchijak, borokno bo ani sari jorani hamjakma chobani chibai. Teibo chini TWF District Committee ni cashier, bono bo ani khapangni hamjakma chobani chibai. Teibo oro achuk tongnai jotono, teibo hachalo tongwi khwnai tongnai jotono sari jorani hamjakma chobani chibai. Puila o chwng kwdwkma bosor tabuk, thangnai der bosor chwng belai naising laimani, bophro ba chini last fight phaisinai. Tei tal nwi, tal tha, tal brwi hinwi hoja laite, hoja laite, tabuk hwnkhe jora sok phailaha chini last fight. Hwnkhe o chini last fight, twmani bagwi last wng? Bono se chwng tini ni kok sathani o salai thai. Twmani hwnmale chini Tripura hao chwng rajnoitik babe bibhinno party khailai kha. Je muchukmani party, ang nwng hajakmani bwi bai rang bai pha thwngjak kha, nok bai pha thwngjak kha, khithai kaisa bai pha thwngjak kha, je palma khe chwng thwngjak phaila. Kwbangma party bai. Tabuk jora sok phaila ha, chwng hasa khe chini Bharat borsho o je odhikar kwmawi tongmani chini ma thai bono nalaiyani. O ha chini ha. O ha o si ang keseng. Ani kok bai si office adalot choligraya. Ani kok bai si airport o si bumung swirokgra manya. Ani kok bai si ang ma poregraya. Office adalot o naila hwnkhe khub borok mangno asokjak. Mukhyamantri bo swba phatar hani phaiwi 1971 ni pore phainai si bo si mukhyamantri. Tripura ni mukhyamantri. Nwng Mizoram thang nai di, Nagaland thang nai di, Manipur o nai di, Jharkhand o nai di, bo ha o bo buini ha ni bwsa le mukhyamantri cha ba. Bo se ani Tripura ha o le phatar hani borok si mukhyamantri. Phatar hani borok si oroni Home Minister wngo, oroni Education Minister wngo. Hwnkhe bo o hani bwsarokno bahai khe swkma ma sinai. Bo si borokni target. 75 bosor chwng borok bai thwngjak phaila ha. Chwng kwmate kwmate chini tongthai chathai khum kwmai thangla ha. O jorao chini okrarok jora sirwgwi tabuk oro achuk tongnai borok kwthang phano o andolono ang tongo hinwi se khaio. 1967 simi borok Tripura Upojati Jubok Somiti hi andolon khaiwi kisa phano chwng andolon khaithok khe borok thansa wngwi andolon khaiwi chwngno roi kwlangkha. Bharatni Songbidhano si swijak kwrwi. Bono si borok andolon khaiwi chwngno toboi rw phaima hwnkhe chwng le tamo loge rwnai si chwngno chini bubagra si. Bubagra si chwngno loge rwi tongo. Chwng tabuk suru thasa mangnai. Oroni o chini borok rok kwbangma tongo. Thasa no hajakya, thasa khe tongna no naithokjakya. Chwng borokno bo kotor khe husiari ma rwnai. Nwng thasa wngmani swrwngdi, thasa wngya khe o ha o chwng kwmanai. Kwmawani pala chwng nugwi phaila ha. Sadharon porewani jagao, college rogo porewani, engineering college hwndi, medical college hwndi, oro porewa o sasi chwngno kiriya. Chini 75 ta seat ma thaio si chwngno 15 khan si nadi hin hwnwi. Chwng thasa tongmani bangwi, chwng andolon ba khaikha, court case ba khaio. Boni pore si mao, joto din chwng thasa wngna chaina hakhe, tabuk borok mungsa se de ain pass khaina, tei khaina liya, chwngno kirijak kha. Chini thasano kirijagwi tabuk chwngno borok nungma chwng naha. Phaidi, phaidi, phaidi. Chwng nango o ha-o permanent solution, bubagra chwngno rwnai hwnmani. Tini tabukno bo message rohorkha, je BJP bai thang muchungnai thang daidi alliance khaidi. Je MLA muchungnai muchung, thangdi. Haiphano permanently o hani bwsa manthai je kwmai tongmani no nawani bagwi ang aswk somoi rwkha. Rang puisa swbaikha, ang last minute jora o hani bwsarokni bagwi samung tangnai hinwi bo tei strong message rohorwi. Jotoni oro sokbai tongna message rohorkha. Tamani bagwi chini borok bisingo baksa borok sudu MLA muchungnai tongo. Samung khe tangya, o message no bo sao, gaon gaon mein jaake kaam karo. Thangnai 1.5 bosor, 2 bosor, chwng jatini bagwi bubagrano thasa khaiyani bagwi himwi, sabrung himwi tongphuru khe pok tongbaio, thasano. Tabok jorao khe phaibaibo. Omo hai kwbangma neta sok phainai sara Tripura o thasano hajakya rok. Borokno chwng kok khnaya khe, borokno khujuraya khe, chwng bahai khe bwskang salo bubagrani nahormung Greater Tipraland nalaiyoni bono si chwng samung tanglaibaio hwnwi ang nirokni thani kobokjago. Tini chwng o ha-o nirok uansuk naidi, thangnai 2005 o delimitation wngwi. Delimitation wngphuru chwng o elaka o manglai uru muru wngma jora. Chini 25 bosor MLA chanai Roti Mohan Jamatia bo kagwi thangwi Congress ST cell ni thangjak. Aphuru jorao si chini Tripura ha-o delimitation wngwi. Hwnkhe ba chini killa baknani bagwi poisa sanai kwrwi kha. Aphuru jorao ang bo rajniti o kwtal phaidrop, chini KK Krishnakanta tongo, haiphano bobo oro thangwi sajakmaya kokni language ni problem salaimaliya. Oro bo manglai uru muru thangsa wnglai maya ni jora. Tabuk chwng election ni hakhe bwswk osubida wng tong hana ble, wanjwi bangmani wanjwi bai borok bwswk pherlai siba. Matro 3-4 hajar si pherlai si ble. Tabuk bwskang 2026 sono haino hai delimitation wngsinai. Aphuru jorao wajwi chini killa bagmano jemon salkora swbaiwi Kakrabon bai Arkipur swnama hai chini killa o dama hai chini killa no swbai rok le. Aphuru chwng thung uru uru khe bakjak painai, chini ST seat reserve kwrwi painai. Chwng tei andolon khaimani, MLA chalaina hi bataimani jora manai, chwng khasa tongya khe. Tini haini bagwi ang jotono kobogo, joto chwng CPM, Congress, BJP khailaiya ha. Sak hawani bagwi khailaijago, haiphano sak bo hamaiya, jati bo hamaiya. Tabuk waisa phano self interest, ang sak sak hawani, ang sak sak chawani, bono wasok laiya khe, tab waisa phano bubagrano loge rwui, chini Greater Tipraland, chini hani je problem kwbangma tongmani, ADC o kwbangma chakri vacant tongo, chwng namaiya, state o kwbangma tongo, chwng namaiya, botwi rokno nalaimani chini jubok kwbangma chakri muchuk phano, phatar hao se tangmani ma thamsio chwng oro romaliya. Twmani hwnle tabukni government ichhakrito babe chini borokno roya. Chwng botwi rokno nabani khe bubagrano tak waisa phano boni last fight chini joto Tripura ha bukung bara 20 dopha jatini last fight chwng joto thasang laiwi bwskang sal 16 tarikgo utsob festival ni wasugwi chwng joto democracy ni festival o thangwi chwng vote rwui 2 tarikgo khe joto bubagrani nahormung, o hani bwsani nahormung chwng yok samung sal nalai baijao hinwi ang nirokno koiwi no ani kok kisa sama oro mwthakha. Bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland daitini manthung.